Pathian min thangṭhat si ko seh. Nan umnak cio ah Pathian in lungawi hnangam daihnak thawn thluasuah lo pe cio hram seh. Leitlun nan zoh sile harsatnak, buainak, ram buainak tampi nan hmu ding. Chinmi lakah Kawl bik tein Kawlram i ummi seh, refugee tlanmi pawl harsatnak phunphun nan tuarmi um ding. Cumi lakah leitlun ah thuanthu kan zoh kha sile zumtu Pathian fate pawl i leitlun ah harsatnak an tonmi pawl in thazaang nan laknak dingah thazaang ka lo forhfial duhmi si. Abraham kan ti sile a nunnak ah zumnak kan pa bik timi si nain ziangvek tuarnak rak nei ti sile cu amah te mi aa bangin a pu le pa leiram ro hmuahhmuah tlansan i a rak vakmi a si. Zumnak kan pa timi si nain a zumnak a tlin lo tikah ti a ṭih i Egypt ram ah, Kanaan ram ah paam a tlung i Egypt ram ah an feh tikah a nupi kha ka farnu si tiah a ti. A zumnak rak tlin ve lo. Pathian in thluasuah ka lo pe ding, fapa ka lo pe ding a timi si nain a zumnak a tlin lo tikah a hnenum a rak ihpi kha. David siangpahrang cu siangpahrang lakah ropi bik timi si nain, siangpahrang ropi bik a si nain, siangpahrang a ṭuan hlanah Saul in thah a tum i rak tlan reromi a si. Siangpahrang a ṭuan hnu khalah a fapa in thah a tum i tlan reromi a si. Siangpahrang ropi bik timi khal kha a uiremi rak si. Cumi pawl nunnak, anmah nunnak bulpak nunnak kan zoh sile an thu pawl i zum theih ding a harsa zet. Khalam ah Baibal sungah thuthlung dungthluntu pawl nunnak thuanthu kan zoh sile thuthlung thar ah cangan tam bik khi Paul a si. Paul khi ca 13 khi amah ngan, cakuat pawl khi amah nganmi a si. San Paul in nunnak hi kan zoh sile ziangvek si ti le cu amah hin mi na damter, mithi kaitho tiangin thlacamnak hi Pathian hmanrua, minung tampi piantharnak, kawhhran dinnak Pathian hmanrua a si. Asinain amah taksa damlonak a nei, natnak a nei. A na tik i Pathian a voi thum tiang damnak ka dil, Pathian damnak a pe lo a ti. Cuih tlunah amah khi mi hmuahhmuah thawn rualrem tein um zuam uh a titu a si. Asinain amah huatu pawl pacang sawm le amah thah an tum i ṭum nga thaw an thawi, voikhat cu a thi tiin an hlon. Cozah thu ngai uh tiah mi thu simtu a si. Rom bung 13 nan siar sile cozah Pathian rianmi a si. Cozah hnaṭuantu lal pawl, bawi pawl Pathian rianmi an si. An thu ngai uh a ti. Asinain amah lala i cozah, Rom cozah an dik lo zia thawng an thlakmi a si. Leitlun thuanthu kan zoh sile Pathian i thluasuahmi zohṭhim tlak, cawn tlak kan timi pawl khi harsatnak a tuartu sawn rak si. Khalai fangah biakinn tumpi ah Farasi pawl puan sau, kor saupi thawn khabe hmul saupi, mipi upat zetmi pawl kha mipi hell ram ah hruaitu men rak si. Cuhnakin an hnonmi, Bawi Jesuh lala kha an hnonmi, cross par an thahmi a si. Dungthluntu pawl kha mipi pawl in an hua, an hnong in thah. An zate martar an thi ti si. Thuthlung hlun san lai sin Abraham ihsi thokin David siangpahrang Jacob, Jacob tla zumnak kan pa pakhat a min sal ringring i si nain hla tla kan phuah ṭheu dih. Asinain thupan per rak si. Cun bum tuarmi rak si. Cun innsang ah buainak nasa tein rak tong i a fale pawl thah awk an tum tiang an dinhmun rak si. Cun an nunnak thuanthu kan zoh tikah an thuanthu i Pathian hmuihmel a lang thei lonak ding nan hmu ṭheu ding. Sihmanhsehlaw zumtu unau pawl leitlun ah na thuanthu na zoh tikah, na dinhmun na zoh tikah cun Pathian um lo vek in na theih caan um thei ning nain Pathian cu kan dinhmun par a si lo i kanmah minung kan thlarau thawi pawl kawmawnak Pathian umtu a si. Kha harsatnak hmuahhmuah kha kan hnenah Pathian a umzia langhtertu men a si. By the end of the day, ni a tlak tikah rinum tein nangmah Pathian a lo retnak hmunah ṭuanvo lo pekmi ṭuanvo ṭuan in thinlung ruahnak, taksa, thil ti theinak Pathian lo pek zetin ziangkim na tuahnak ah milai hrangah ka tuah ti loin Pathian hrangah ka tuah tiin rian awla mangbangza Pathian kutcak a lang ding. Baibal sungah na hmuhmi na kiangkap ah nan hruaitu pawl nunnak na zoh tikah na duhthusam lo men thei. Na nupi pasal, na u le nau kiangkap ah na rinsanmi pawl duhthusam lo tampi na hmu ding. Sihmanhsehlaw cu hmuahhmuah lakah nangmah nunnak na zoh sal tikah aw Pathian um lo vek na theih caan tampi um ding. Sihmanhsehlaw cu lai lakah Pathian cu ziangtik hmanh in tlansan dah lo. A tawpnak ah thuanthu fiahtertu kha amah Pathian a si. God is my vindicator an ti vekin milai i cohlami, milai i prove mi lungkimpinak si lo, Pathian i lungkimpimi, Pathian umpinak kha na thuanthu na zoh sal tikah, leitlun na suahsan tikah cun mangbangza Pathian in a lo umpi zia kha na thei fiang sal ding. Na dinhmun par ah si loin Bawipa thawn an pehzom an lungawi ringring aw ti. Ziang thu ruang hmanh ah donhar um hlah aw ti. Ziangvek dinhmun ah ding i na kiangkap ah ziangvek minung an um i khuadawk ram ah ziangvek harsatnak nan tong kha si len, Khrih ah nan lungawinak kha a hmun ringring ding kha a thupimi si. Vancung ram ah na hmin ngan um zo Pathian fate na sinah na lungawinak famkim seh. God bless you. Bye bye.